ce n'est pas un nom coton, coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, mais coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, c'est pourtant le sien. Le maître l'a choisi pour se moquer de ses cheveux rêches, pour rire de ses gros yeux et surtout de sa peau si sombre qu'on la dirait découpée dans la nuit. Quel âge a-t-elle, coton? Elle n'en sait rien, 10 ans, 12 ans peut-être. Assez pour être vendue, assez pour travailler. Coton aussi parce que c'est le trésor de la plantation, c'est la richesse. Parce que sans les champs de flocons, le maître vaudrait bien peu de choses. Ce n'est pas un nom coton, le coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, coton, c'est son nom. Elle ne chante pas, coton. Cette musique n'est pas pour elle. Elle ne pense qu'à la nuit, coton. Car la nuit est en elle. Elle ne dit rien, coton. Aucun son n'a jamais franchi ses lèvres. On la croirait muette, coton. Qui peut savoir qu'elle rêve? Elle se lève le matin quand le jour ignore encore qu'il s'éveille. Elle mange comme les autres la farine trempée dans l'eau. Puis elle va sur les chemins, le sac plié sur le dos, sans regarder autour d'elle, rentrée en elle-même. Elle pense au vieil Africain. On ne la remarque pas, coton. On ne lui parle pas. C'est comme si elle n'existait pas, coton. Seul le vieux Kunta connaît son rêve. Toute la journée, c'est le blanc qui domine. Le blanc cinglant du fouet, le blanc doux des fleurs qu'elle cueille, le blanc brûlant de la chaleur qui l'anime et lui fait tourner la tête. Ce n'est pas un nom coton, coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, et coton c'est son nom. Elle se tait, coton, elle travaille en silence. Les autres chantent des airs qui tordent le ventre et pleurent d'épuisement dès que la nuit tombe, que le travail est terminé et que la soupe est avalée. Elle va s'asseoir dans l'ombre, à l'écart des feux autour desquels fredonnent les esclaves. Et là, la nuit s'efface toutes les couleurs. Tout devient comme elle, la maison du maître, le ciel, le coton lui-même s'imprègne d'obscurité. Là, enfin peut naître son rêve. C'est Kunta qui lui a appris. Kunta, le vieil Africain de l'autre plantation. Celui qui venait de plus loin que la mer. Dans son pays de couleurs, le blanc désigne un monde étrange. Et au-delà de ce monde, il existe tant de mystères. D'abord, fermer les yeux, se laisser emplir de cette chaleur. Cette musique venue du vieux pays. Dans l'obscurité, quand on cherche la mémoire de Kunta, pour sentir comme le vent courait dans la savane, comme l'odeur sauvage des bêtes coulait dans ses veines. Ce n'est pas un nom coton, et coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, mais coton c'est son nom. Enfin, elle s'endort, les yeux ouverts, avec dans la tête le refrain des coras. C'est d'abord le vent qui court sur les champs, puis la vie des bêtes qui remplit sa tête. Après l'eau, si rare, si précieuse, l'océan, elle s'y baigne, coton, de tout son corps offert. Dans son ventre, coton s'immerge de plus en plus profond, jusqu'à ce que l'air lui manque, jusqu'à ce que dansent devant ses yeux les ailes magiques de l'oiseau-mère. Enfin l'emporte l'océan géant. Au-delà de l'océan, elle vole, coton, avec le Kalao. La mer est sous elle, le ciel bien dans sa tête. Elle sent le vent sur ses plumes et voit le monde par ses yeux. Elle vole, elle est le Kalao. Ce n'est pas un nom coton. Coton, c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton. Et coton, c'est son nom. L'oiseau
Et puis un matin, elle a quitté le chemin. Les esclaves ont dépouillé les champs de leur dernier duvet. Ils volaient dans l'air chauffé à blanc. Ce jour-là, le maître a fait chercher coton partout dans la plantation. Les chasseurs d'esclaves ont fouillé toute la région. Leurs chiens ont sillonné les forêts. Ils ont sondé chaque buisson, ils ne l'ont jamais retrouvé. Depuis, les esclaves chantent son nom. Ils disent que l'oiseau mère l'a emporté au loin, au bout de l'océan. Ils disent que la parole lui est revenue. Ils disent surtout qu'elle chante, coton. Au son des koras, pour tous ceux que les maîtres ont imposé un nom, pour rire de leur couleur et interdire leurs rêves, elle chante pour ce coton que leur rêve éveillera. Ce n'est pas un nom coton, mais coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, coton c'est son nom. Ce n'est pas un nom coton, mais coton c'est son nom. Elle ne dit rien, coton c'est le trésor de la plantation. Elle va sur les chemins, coton. Elle pense au vieil africain, elle ne chante pas, coton. Cette musique n'est pas pour elle, elle ne pense qu'à la nuit, coton, car la nuit est en elle. Ce n'est pas un nom, coton, coton, c'est son nom. Ce n'est pas un nom, coton, mais coton, c'est son nom. C'est d'abord le vent qui coule sur les champs, puis la vie des bêtes qui remplit sa tête. Enfin l'emporte l'oiseau géant au-delà de l'océan. Elle vole, coton, avec le calao. Elle est le calao. Ce n'est pas un nom, coton. Le coton, c'est son nom. Ce n'est pas un nom, coton. Et coton, c'est son nom. Elle vogue sur les nuages. Au bout de son voyage, lorsque les champs montent en cœur, au milieu des fleurs, tous les jours, coton glane les fleurs blanches. Toutes les nuits, coton rêvait en silence. Puis un matin, elle a quitté le chemin. Ce n'est pas un nom, coton. Le coton, c'est son nom. Ce n'est pas un nom, coton. Mais coton, c'est son nom. Depuis, elle chante, coton, au son des koras. Elle chante pour ce coton que le rêve éveillera. Non, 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 coton.